كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال تعالى في كتابه العزيز. Сийлахь волчу Дала Шен сийлахь долчу китаб чохь аьлла: يا أيها الذين آمنوا, хӀай ийман диллина нах. كتب عليكم الصيام, марханаш фарз дина шуна тӀехь. كما كتب على الذين من قبلكم, шул хьалха болчарна тӀехь уьш фарз ма-дарра, لعلكم تتقون, шу хила Делах кхоьруш. Коьрта Ӏалашо окху марханех иза Делах кхерар ду. Цунах хьан кхета вайна, хӀай АллахӀ лайш, Рамадан бутт цхьана баттана йолуш йолу хьуьжар ю иза. يدخل فيها المؤمنون, ийман долу нах оцу хьуьжар чу боьлху. Дерриг уммат Делах кхоьруш шена хила лууш верг. ХӀай ийман диллина нах аьлла, Дала шайга кхайкхам бича, оцу ийман диллинчу нехан куьпара хила лууш верг. ХӀара Рамадан бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа шена гечдина, нанас дена винчу дийнахь санна къинойх цӀанвина, Делах кхоьруш болчу Делан дика лайш хила. Оцу хьуьжар чуьра арабовла лууш болу бусалба нах, оцу хьуьжаре, и хьуьжар дӀаелларе, и Рамадан бутт тӀекхачаре, и дӀаболабаларе шовкъанца сатуьйсуш, хьоьжуш Ӏаш бу. يدخل فيها المؤمنون, оцу хьуьжар чу ийман долу нах чу боьлху, муьлхачу Ӏалашонца, Рамадан бутт сенца дӀаболабо цара, муьлхачу Ӏалашонца дӀаболабо цара иза, ليتخرجوا, цул тӀаьхьа шаьш оцу хьуьжар чуьра арабовла, выпускникаш хила, بعد الصيام والقيام, марханаш кхаьбначул тӀаьхьа, тахӀажжуд ламазаш, тарахь ламазаш динчул тӀаьхьа, Къуръан дешначул тӀаьхьа, АллахӀ хьехавинчул тӀаьхьа, сагӀанаш деллачул тӀаьхьа мискачу нахана а, къечу нахана а, тӀаккха хьашт болчарна гӀо динчул тӀаьхьа, шайн ницкъ мел кхочу дика Ӏамалш шаьш йина, шайн ницкъ мел кхочу Дала бохург шаьш динчул тӀаьхьа, Дала хьарам динчу хӀуманах шаьш шайн бӀаьрг ларйинчул тӀаьхьа, Дала хьарам динчу хӀуманах шайн мотт ларйинчул тӀаьхьа, гӀийбатах а, мотт эладитанах а, нахана тӀехь доцург дийцарах а, харц тоьшаллаш дарах а, тӀаккха пуьчаш биттарах а, Дала хьарам мел динчу хӀуманах шайн мотт цара ларйинчул тӀаьхьа, шайн меженаш Дала хьарам динчу хӀуманах ларйинчул тӀаьхьа, харцонца нехан даьхненаш даар санна долу, и санна долчу хӀуманах а, тӀаккха взяткаш ийар хилийла и, я проценташ яар хилийла и, я вымогательство хилийла иза, я нах Ӏехабар хилийла иза. ТӀаккха иштта бехк боцучу нахана еттар, и санна долчу хӀуманашах шайн меженаш ларйинчул тӀаьхьа, шайн дегнаш ларйинчул тӀаьхьа, кураллех а, сонталлех а, хьагӀах а, мостагӀаллех а, гамонах а, тӀаккха Дала хьарам дина долуш долуш долу оцу белхех, тӀаккха и санна долуш долчу хӀуманах шаьш лара а беллачул тӀаьхьа, Дала шайга де аьлларг дан а динчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа Делах кхоьруш берш хилла, Дала шайна гечдинарш хилла, Делан гергарнаш а хилла, оцу хьуьжар чуьра арабовла, оцу батта чохь къовсабала безаш бу-кх бусалба нах. Иштта бутт бу иза, хӀай сий долу бусалба нах. تفتح فيه أبواب الجنة, шена чохь ялсаманин Ӏарш дӀайоьллуш. وتغلق فيه أبواب النار, шена чохь жоьжахатин Ӏарш Дала дӀакъовлуш. وتصفد فيه الشياطين, шайтӀанашна баржалаш тухуш. Иштта бутт бу-кх иза, хӀай сий долу бусалба нах. تتضاعف فيه الحسنات, ахь йинчу Ӏамалех, ахь динчу дика хӀуманашкахь, уьш бӀеннашкахь, бӀеннашкахь Дала совдохуш. وفيه ليلة خير من 1000 شهر. Оцу батта чохь, и бутт юкъехь а боцуш, 1000 баттал дика буьйса ю-кх цу чохь, Лайлатул-Къадр. فطوبى, ма йоккха декъало ю-кх оцу батта чохь шена гечдина, оцу хьуьжар чуьра АллахӀах кхоьруш болчарех ву аьлла, шегахь и шахӀадат долуш, и тоьшалла долуш, и диплом долуш, оцу чуьра араваьллачунна, и бутт дӀабаьлча, ма декъала хилла саг ву-кх иза. И АллахӀах кхоьруш берг болчарех ву аьлла, цо хьаэцна долуш долу и шахӀадат, и тоьшалла. Иза Далла гергахь мел сийлахь ду иза. Оцу тоьшалле кхаьчна волуш волу саг стенга кхаьчна ву техьа иза, мила ву техьа иза? Дала шен сий долчу китаб чохь боху-кх: ألا, боху Дала, ладогӀа. إن أولياء الله, баккъал шен гергара нах, لا خوف عليهم, кхерам бац царна, ولا هم يحزنون, гӀайгӀане а хир бац уьш. Муьлш бу техьа уьш? Царех хила лаьара-кх суна аьлча, Дала хьан боху-кх: неӀарш йиллина ю шуна, хьуьжар дӀахӀуттуш ю шуна, аьтто массеран бу шуна, элча массарна виъна шуна, китаб, Къуръан массаьрга даийтина шуна. Ша оьшуш мел делла хӀума делла шуна, боху Дала. Дала хьан боху: الذين آمنوا وكانوا يتقون. Иман диллина, Делах кхоьруш хилла болуш болу нах бу уьш. لهم البشرى في الحياة الدنيا, хӀокху дуьнен чохь кхаъ хир бу царна, وفي الآخرة, эхартахь кхаъ хир бу царна. لا تبديل لكلمات الله, Делан дашнаш хийцар дац. ذلك هو الفوز العظيم, и ю шуна йоккха хилла йолуш йолу декъал. Декъало езаш волчу сагана Делан гергара саг хилар, Далла безначарех хилар, Дела везначарех хилар, Далла муьтӀахь хиллачарех хилар, Дела реза хиллачарех хилар, и ю шуна йоккха декъало, боху АллахӀо. Делахь эхартахь хин болу кхаъ хӀун кхаъ бу оцу Делах кхер болуш болу нахана? Оцу хьуьжар чохь хӀинца хӀокху баттахь дӀахӀуттун йолуш йолчу, хӀокху Рамадан цӀе йолчу хьуьжар чохь, оцу хьуьжар чохь Делах кхерачарех хила, и диплом эцна хьан араваьллачунна, цуьнан са долучу хенахь цуьнан хьал муха хир ду кхин хӀокху дуьнен чуьра шен дахар дӀа а даьлла? Оцу ша оцу хьуьжар чуьра ара ма-валлара кхин хийца а ца хуьйцуш, кхин юха а ца волуш, оцу Делаца шен хӀоттаделла гергарлонна тӀехь чекхваьлларг. Дала боху: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا. Баккъал тхан Дела АллахӀ ву аьлла. ثم استقاموا. Цул тӀаьхьа оцу Делан дин тӀехь нисбелла нах. Шарт хӀун ду? Делан дин тӀехь нисвалар, истикъама. اهدنا الصراط المستقيم. Я АллахӀ, нийсачу новкъа тӀе нисдехьа тхо ма олу вай. صراط الذين أنعمت عليهم, ахь шайна ниӀмат деллачеран некъ бу-кх иза. Муьлш бу уьш Дала шайна ниӀмат делларш? Пайхамарш, сиддикъаш, шухӀадааш, салихьинаш, Делан гергара нах бу-кх уьш. Цундела тхан Дела АллахӀ ву аьллачул тӀаьхьа, ثم استقاموا, Делан дин тӀехь шаьш нисбелла. تتنزل عليهم الملائكة, уьш хӀокху дуьнен чуьра дӀабовлучу хенахь, церан синош довлучу хен чохь малайкаш дуьссур ду царна тӀе. ألا تخافوا ولا تحزنوا, кхера ма лолаш, гӀайгӀане ма хилалаш. وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون, кхаъ бу шуна, шуна чӀагӀо еш хилла йолуш йолчу ялсаманашца бохуш, и кхаъ боккхуш. Церан синош ийзочу хен чохь, хӀокху дуьнен чуьра уьш дӀа а бовлий, Дала церан дегнашна тем беш, церан кхаъ боккхуш, царна хазахетар деш, малайкаш дохкуьйтур ду. Делах кхоьруш болчу нахахо аьлла, шен тоьшалла хьаэцна болуш болчу нахана иза хир ду шуна. ليبقى, иштта тоьшалла ду-кх иза цо хьаэцна. ليبقى مدى حياته, шен бух йисина йолуш йолу шен дахарехь ша хила, وليا لخالقه, ша хьакхваьллина волуш волчу АллахӀан, цуьнан вели. Цунна муьтӀахь а хуьлуш, цо де аьлла долуш долчу хӀумангахь, цо Дала дита аьллачу хӀуманах гена а волуш. И Дела шена реза а волуш ша, ша цунна дуьхьал кхетталц. يا لها من بشارة, ма кхаъ бу-кх иза. حين يبشر عند قبض روحه, цуьнан са долучу хенахь, цуьнга кхаъ боккхучу хенахь. يا أيتها النفس المطمئنة, эр ду-кх цуьнга. ХӀай ийман диллина, хьайн синтем болуш долу, хӀай са, ارجعي إلى ربك, хьо дерза хьо кхоьллинчу Деле, راضية, цу Дала хьайна луш долчун, деллачун реза а долуш, مرضية, и Дела хьайна реза а волуш, فادخلي في عبادي, шен лайчу юкъе гӀо хьо, وادخلي جنتي, шен ялсамани чу а гӀо хьо аьлла, и кхаъ боккхучу хенахь. Ма кхаъ хир бу-кх иза, бан хӀай. Дала боху-кх, хӀокху дуьнен чохь шех кхоьруш болчарех хилла беханчу нахана: إن المتقين في مقام أمين. Кхана догӀучу къеман дийнахь шех кхер болуш болу нах тешаме йолчу меттигехь хир бу уьш, кхерам хир бац царна. في جنات وعيون, ялсаман бошмашкахь, шойданашкахь хир бу уьш. يلبسون من سندس وإستبرق متقابلين. Дала томма а, дуьтта а даренах бедарш, духарш духар ду царна тӀе ялсаман чохь. ГӀовш юьхь-дуьхьал тӀетӀабирзина хир бу уьш. كذلك وزوجناهم بحور عين, боху Дала. Иштта, ялсаман хьурул мехкарех хӀусамнаной бийр бу ша царна, боху Дала. يدعون فيها بكل فاكهة, шайна мел безаш болу стом хьабоьхур бу цара цу чохь. آمنين, тешаме хир бу-кх уьш. هذه جوائز المتقين, уьш Делах кхоьруш болчу нехан совгӀаташ ду шуна. الذين دربوا أنفسهم على التقوى في هذا الشهر الكريم. Шайн догӀмаш Делах кхерарна тӀехь долийна, Ӏамадийна болуш болу, хӀокху тӀебогӀун болуш болчу оцу сий долчу Рамадан баттахь. وتخلصوا, шаьш схьа а цӀанбелла, шаьш дита а дитина, من الذنوب والمعاصي والمنهيات, къинош, Ӏеса хӀуманаш, Дала ца магийна хӀуманаш а. ХӀунда дитина цара уьш? Дера дитина цара уьш, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла дела: كم من صائم ليس له من صيامه إلا الظمأ. Ма дукха марха кхобуш стаг ву-кх, цуьнан марха кхабарх цунна хьагалла бен йоцуш, хьагвалар бен кхин ял яц цунна. وكم من قائم, ма дукха терахь ламазаш деш, Ӏуьйкъа ламазаш деш верг ву-кх, ليس له من قيامه إلا السهر, цуьнан деш долчу ламазашх наб яр доцург, наб яйар доцург, наб ца ешча, сема Ӏер доцург кхин цунна ял йоцуш. فهذه خيبة وخسارة. Ма веса висар а, ма боккха эшам бу-кх иза. Марха а кхаьбна шехь, тахӀажжуд ламазаш дина шехь, делахь шен мотт цо ца лар бахьана долуш, шен бӀаьрг цо ца ларбар бахьана долуш, шен меженаш цо ца ларъяр бахьана долуш, Дала хьарам динчу хӀуманах цо кхаьбначу мархах а, цо динчу ламазех а ял ца хилла-кх цунна. فما ظنكم, ойла еш тӀаккха, хьайн сий долу вежарий, вайна хӀун хета, بالذي لا يصوم ولا يصلي أصلا, тӀебогӀун болчу хӀокху Рамадан баттахь? Дала оцу Рамадане кхача дойла вай. И Рамадан кхабар лойла вайна. Дала и къобал бойла вайгара. Дала ша гечдинчарех дойла вай. Делахь а цхьаболу бусалба нах, вай вежарий, хӀокху тӀебогӀуш болчу Рамадан чохь, тӀаккха дерриг а шар чохь а шайн бӀаьрг ца ларъеш, лерг ца ларъеш, мотт ца ларъеш, шайн тӀаккха иштта эшна, шайтӀана эшна, шайн догӀмашна эшна кӀелбисина хьабогӀуш болу. ХӀокху Рамадан баттахь марха ца кхабалуш, хӀокху Рамадан баттахь бӀаьрг ца ларлуш, мотт ца ларлуш, куьг ца ларлуш, хьарам динчу хӀуманах духа ца кхеталуш, ламаз ца далуш, тахӀажжуд ца далуш, цхьа дакъа адамаш хуьлу-кх бусалба нахана юкъехь. Делахь а, оцу миска стагана хаийтехь, и санна волчу стеган хьал муха ду? И санна волчу стагах хӀун аьлла Жабраил малайко, Ӏалайхиссалам? Вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана дийнахь чохь минбар тӀе хьалаволуш: «Амин, амин, амин», – аьлла цо кхозза. Асхьабаша хеттара цуьнга: «Я Расулаллах, إنك صعدت المنبر, хьо минбар тӀе хьалавелира-кх хьо. فقلت آمين، آمين، آمين, ма эли ахь кхозза амин». فقال, элчано элира: «إن جبريل عليه السلام أتاني, Жабраил малик деара шена». فقال, цо элира-кх: «من أدرك شهر رمضان, Рамадан бутт а ваьлла, فلم يغفر له, шена геч ца дина волуш волу стаг, Рамадан бутт вела и, Рамадан бутт дӀа а бела, цу стагана геч ца ди-кх. فأبعده الله, Дала гена ваккхийла, эккхавойла иза шен къинхетамах, диканах. قل, ахь ала, آمين, элира шега. فقلت آمين, элира ша». Мел доккха хӀума ду и Рамадан бутт тӀебеа, хӀокхунна геч ца деш дӀабела-кх и бутт. ХӀокхо марха ца кхобуш, я кхо ламаз ца деш, я кхо къаьркъа ца дуьтуш, я кхо анаша ца юьтуш, я сигарка ца юьтуш, сигарка бахьана долуш марха ца кхобу цхьаболчу наха. Цхьаболчара анаша бахьана долуш ца кхобу, цхьаболчара къаьркъа бахьана долуш ца кхобу, цхьаболчара ламаз ца дархьама ца кхобу, цхьаболчара кхидолу бахьанашца. Тахана бусалба бу бохуш бехаш болчу нахе ду, цара лелош дерг дуьйцу вай. ТӀаккха цундела хӀара бутт тӀебиъча а шена геч ца дича, хӀоккхул сийлахь болуш болу бутт, жоьжахатин неӀарш дӀакъовлуш, ялсаманин неӀарш хьайоьллуш, шайтӀанашна баржалаш тоьхча а, кхеран догӀмаш, кхеран догӀмийн вола оццул чӀогӀа чӀагӀъелла, оццул Дала бохучунах дӀадирзина, оццул хьале далар доккха хӀума ма ду иза. Цундела хӀара Рамазан бутт тӀебале, тобанаш дан деза вай, Деле гечдар деха деза вай, Деле къинхетам беха беза вай. ШозлагӀа элира Жабраил малико, Ӏалайхиссалам, тӀаккха шозлагӀа элира цо: من أدرك أبويه أو أحدهما, шен да-нана, я цу шиннах цхьаъ, цу шиннах кхиа а кхиъна, оха ду и шиъ, доккха а хилла, хӀара а воккха а хилла. ТӀаккха оцу шинница, فلم يبرهما, цу шинница дика а ца хилла. فمات فدخل النار, тӀаккха вала а велла, и жоьжахати чу вахана волуш волу стаг. فأبعده الله, Дала гена ваккхийла иза шен къинхетамах аьлла. قل, шега элира боху Жабраил малико, قل آمين, амин ала аьлла. فقلت آمين, элира ша. ТӀаккха элира Жабраил малико, Ӏалайхиссалам: ومن ذكرت عنده, шена гергахь хьо хьаха а вина, я Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Пайхамар цӀе а яьккхина. فلم يصل عليك, хьуна салават ца диллина стаг, فمات, тӀаккха ша вала а велла, فدخل النار, ша жоьжахати чу а вахана, فأبعده الله, Дала гена ваккхийла иза. قل آمين, элира шега, амин ала аьлла, فقلت آمين, амин элира ша аьлла. И хьадис хьасанун ду, сахьихь ду иза. وكذلك, иштта, хӀай сийдолу вежарий, من أسباب الحرمان, Дала гечдарах вай духатухуш долчу бахьанашах ду-кх мостагӀалла, бусалба стагца долу мостагӀалла, шина бусалба стагана юкъехь мостагӀалла хилар, я бусалба нахана юкъехь мостагӀалла хилар, гамо хилар, хьагӀнаш, тӀаккха и санна долуш долу хӀуманаш а Дала гечдарах стаг юхатоттуш, юхатухуш долчу белхашах ду иза. Пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: تفتح أبواب الجنة يوم الاثنين ويوم الخميس. Ялсаманин неӀарш, тӀаккха, оршот дийнаххьий, йиъри дийнаххьий дӀайоьлла аьлла. فيغفر لكل عبد, хӀора Дела цхьаъ вина волуш волчу лайна гечдо, لا يشرك بالله شيئا, цхьанна а хӀуманца Делаца накъост ца веш, декъашхо ца веш волу. إلا رجلا, стаг воцчунна, цхьа стаг воцчунна, я нах боцчунна, كانت بينه وبين أخيه شحناء. Цунний, цуьнан бусалба вешиний юккъехь мостагӀалла хилла. Вовшах къинтӀера ца бовла, мостагӀалла долуш ву-кх. فيقال, олу: أنظروا هذين, хӀара шиъ тӀехьататта, геч ца до кхарна, حتى يصطلحا, оцу шиммо шайшинна юкъехь машар баллалц. أنظروا هذين حتى يصطلحا, хӀара шиъ тӀехьататта, цу шиммо шайшинна юкъехь машар баллалц аьлла. رواه مسلم, дийцина хьадис ду иза. Цундела и мостагӀалла бусалба нахана юкъехь долуш долу, иза чӀогӀа беркат доцуш хӀума ду иза. ЧӀогӀа беркат дац цунах. Ма дукха, тӀаккха оршот де а, ма дукха йиърий де а, ма дукха кӀирнаш а, ма дукха бетташ а, ма дукха Рамадан а, хан дӀайолу-кх. Бусалба нах шайна юкъера мостагӀалла дӀа ца даккхар бахьана долуш, и мостагӀалла лелочу нахана цара ламаз дахь а, цара марха кхабахь а, царна геч ца деш. Шена АллахӀо гечдар лууш волчу стага, Дала шех къинхетам бан лууш волу стага, бусалба нахаца шен долуш долу мостагӀалла дӀадаккха деза цо, гамо дӀаяккха еза цо. ТӀаккха къаьсттина Рамадан бутт тӀебогӀучу хенахь. Иштта цундела важиб ду-кх бусалба нахана тӀехь дерриг къиношх тоба дар а, Деле гечдар дехар а. Сийлахь волчу Дала ма аьлла: وتوبوا إلى الله جميعا. Тоба дайша массара а АллахӀега, أيها المؤمنون, хӀай ийман долу нах, لعلكم تفلحون, декъала хир ду шу аьлла. Сийлахь волчу Дала бусалбанех декъала хилар тобанах дихкина. Тобанах дихкина ду иза. Вай къинош а дитина, тоба а дина, вай Делаца йолу юкъаметтиг тайича, декъала хир ду вай дуьненахь а, эхартахь а. Иштта Дала боху: استغفروا ربكم ثم توبوا إليه. Шайн Деле гечдар деха, цунна тӀехь цу Деле тоба дай дерза а дерза. Дала боху: يا أيها الذين آمنوا, хӀай ийман диллина нах, توبوا إلى الله توبة نصوحا. Тоба де АллахӀега боху, тоба дарах а, шел тӀехь къине юхаверзар воцуш долу тоба де. Тахана Рамадан бутт тӀебиъча, цхьаболчара малар сацадой, тӀаккха хьарам хӀумаш сацадой, ламазехь, мархехь, кхидерг-кхидерг совволий, и Рамадан бутт дӀабаьлча, и Рамадан бутт тӀебалий шен хиллачу хьоле и стаг юха юхаверзахь, ша лелош долу, Дала хьарам дина хӀумаш лелош, я Дала шена тӀедиллина долуш долу фарзаш цо кхочуш ца деш, хӀокху Рамадан баттан хьуьжар чохь Делах кхоьруш болчу нехан диплом хьаэцна, тӀаккха арабевллачу выпускникашах хуьлуш вац иза. Цундела, тӀаккха Рамадан бутт тӀебиъча, ша дина долуш долу и тоба, Рамадан бутт дӀабаьлча а, ша Далла дуьхьал кхетталца, тӀаккха оцу тобанна тӀехь а, оцу дика Ӏамалш тӀехь а дӀачекхвала хьажа везаш ву. Сийлахь волчу Дала вайх шен къинхетам бойла. Сийлахь волчу Дала ша реза волчу шен нийсачу новкъа тӀехь нисдойла вай. Сийлахь волчу Дала Рамадан бутт беркате а болуша вайна тӀе хьабоуьйтийла. Оцу чохь хьакъ ма-хиллара, марханаш кхабарца а, таравихьаш дарца а, сагӀанаш даларца а, тӀаккха Дала хьарам дина хӀуманах гена довларца а, Дала оцу тӀехь иштта къахьега тавфикъ лойла вайна. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.